Imaziɣen ass-a. D Imaziɣen ass-a yid-wen akken ma d 7 d uzgen tmeddit, srid si radyu Tizi Uzzu. Nemsaɣ tannumi tura yal lḥedd akka imira d awal ɣef wayen akk ɣ-yerḥan, d ayen akk icudden ɣer tutlayt d yidles amaziɣ, ayen yeɛnan merra amennuɣ n yal ass ɣef tsekla, ɣef tira, ɣef yidles s umata. D awal ihi yal lḥedd akka imira ɣef lmuji n radyu Tizi Uzzu, kunwi merra yuɣen tannumi d tedwilt Imaziɣen ass-a. Tameddit-agi nra i wakken ad d-nawi awal ɣef yiwet n temsalt i ɣ-yerḥan aṭas, d tira n wungalen s teqbaylit neɣ s tmaziɣt s umata. Ad d-nawi awal ɣef yiwen n udlis s wazal-is i d-iffɣen ihi ddeqs-agi tura ɣer tezrigin Odyssée, yuɣ lḥal nebda-d awal yakan deg unebdu-agi iɛeddan ɣef lmuji n radyu Tizi Uzzu, meɛna d awal kan akka d afessas, akken s-iqqar umedyaz deg wawal-is. Ass-agi ihi awal s telqay ɣef wedlis-agi, L'écriture romanesque kabyle d'expression berbère, d tazrawt ɣef wayen yettwarun gar 1946 2014, d ayen akk i d-yeffɣen ihi d adlis n 195 isebtar, yeffeɣ-d ɣer tezrigin l'Odyssée, yura-t Nasreddin Ayt Waɛli. Mselxir a Naṣer, mreḥba yes-k ɣer radyu Tizi Uzzu. Mselxir a Zira, mselxir akk imsefliden. Ɛeslama-inek a Naṣer. Nebda-d awal ihi ɣef udlis-agi yakan deg yiwet tedwilt i nexdem beddemma deg unebdu-agi iɛeddan, meɛna nsukk-d tiṭ kan akka s lemɣawla. Ass-a ihi d awal s telqay ɣef wayen akk i d-turiḍ, d timsal neɣ d isteqsiyen, mačči d yiwen ahat i ten-isteqsiyen yal ass, dagi di tmurt n Leqbayel neɣ di tmurt n Lezzayer neɣ akkin i tlisa-nneɣ, d awal ɣef tira n wungalen s teqbaylit, s tmaziɣt s umata, n wayen akk i d-yeffɣen deg useggas n 1946 ɣer 2014, yeffeɣ-d ɣer tezrigin Odyssée, am akken d-nenna di tazwara. Uqbel ad nawi awal ɣef udlis-agi, d-nesmekti kan Nasreddin Ayt Waɛli kan akka s lemɣawla, docteur di tsekla tafransist, yewwi-d turagt-ines di tesdawit n Paris 8 di tmurt n Fransa. Telliḍ yakan i lmendad d usufeɣ n yiwen udlis 2013 ɣer tezrigin Odyssée dima dagi di lwilaya Tizi Uzzu, d ayen akk i d-tewwiḍ dɣa ɣef tarrayt-agi tajdidt n uselmed n tmaziɣt, la pédagogie de projet, i d-newwi awal dɣa di tedwilt tamezwarut n unebdu-agi iɛeddan, yeffeɣ-d ad d-nesmekti ɣer tezrigin Odyssée deg useggas n 2013. Tikkelt-a, l'écriture romanesque kabyle d'expression berbère, ayen yettwarun gar 46 alma d 2014, dima yeffeɣ-d ɣer tezrigin Odyssée. Telliḍ uqbel aya d aselmad deg Uqbu, aselmad n tefransist, tewwiḍ-d une maîtrise deg wayen yeɛnan merra les sciences de l'éducation, dima di tmurt n Fransa. Tikkelt-a tettnadiḍ aṭas ɣef wayen i k-yerḥan di tira-agi s teqbaylit neɣ tira s tmaziɣt s umata. D ayen i f ara d-nawi awal ihi tameddit-agi si radyu Tizi Uzzu, kan ma d 7 d uzgen. Awal uqbel kulci kan akka s umata, tamuɣli tamatut ɣef udlis-agi. Ayɣer ahat akka i yettwabna udlis? Ayɣer ɣef wannect-agi i d-turiḍ ɣef tira n wungalen s teqbaylit? Ayɣer daɣen 46 alma d 2014? Ayɣer adlis-agi ɣef tira n wungalen s teqbaylit? Ayɣer 46 ar 2014, 1946 ar 2014? Donc, acu ad d-iniɣ, ungalen, mi ara truḥeḍ ad teɣreḍ ungalen, win ara yeqqaren ama d igad yeqqaren kan akka ḥemmlen ad ɣren ungalen neɣ idlisen s umata. Idlisen s umata, la littérature d'une façon générale, tasekla, llan igad ad bɣun ad ẓren ma llan igad i ixedmen tizrawin ɣef wungal-nni, ma llant des études, des analyses ɣef les romans-nni. Iwacu? Iwakken ad ẓren amek i bnan, amek i ttarun, d acu-tt tira-agi, d acu i yellan deg tsekla-agi. Ttilin les étudiants daɣen i yeqqaren, inelmaden deg tesdawit. Ttaḥwiǧen annect-agi. Deg tesnawiyin, llan wid ixeddmen la recherche, les chercheurs, igad yettnadin deg l'université neɣ berra, llan igad yettarun neɣ bɣan ad arun, wigi akk i t-tteḥwiǧen. Ma nṭal akka ar tsekla, ar wungalen, neɣ ar tullisin s teqbaylit, ulac aṭas i d-iffɣen fell-asen les articles neɣ les livres, idlisen, ulac. Neɣ tasleḍt s umata, d asenqed n wayen yettwarun. Donc, ma akka d-tiniḍ, d lḥaǧa i ḥusseɣ am akken tlaq, yerna zemreɣ ad tt-id-xedmeɣ. Iwacu deg 46 ar 2014, 46 akkenni akk i t-id-neqqar tkumasin d tira n wungalen s teqbaylit, almi d 2014, d imar-nni i fukeɣ l'étude-inu, l'analyse, donc, parce que adlis-agi yeffeɣ-d le mois de mai 2015. Ḥebseɣ deg décembre 2014. D wagi i d taswiɛt anida i tella, i llan wungalen-agi. Llan wungalen i d-iffɣen 2015-agi, rnan-d wiyaḍnin, llan tullisin, llan tteffɣen, ttkemmilen tteffɣen. Mais ayen yeɛnan l'analyse-inu, l'étude-inu, f la période-agi, 1946 ar 2014. Donc, yeffeɣ-d, ma akka l'organisation s zdaxel amek xedmeɣ, xedmeɣ-t ɣef sin wamuren. Donc, yal yiwen ifreq d iḥricen. Amur amezwaru ɣef wungalen, wis sin ɣef tullisin. Neɣ llan igad qqaren tullizin, wa yeqqar tullisin, wa Kul yiwen amek i ineṭṭeq. Voilà, ouais. Donc, ɣef wungalen, donc, ddmeɣ-d ungalen i d-ibanen, d ungalen, tzemreḍ ad tsemmiḍ d ungalen n tidet, ama d ayen yeɛnan tira-nsen, neɣ d'un point de vue littéraire, d'un point de vue poétique, esthétique, sɛan, amek ad d-tiniḍ, l'universalité daɣen, yettsemma, ma d-yettmeslay, xaṭer deg tira, ma yettaru yiwen, yettaru kan, d acu l'universalité, tettkumasi, mi ara ykumasi, mi ara yebdu yiwen ad d-imeslay ɣef lḥaǧa, ad t-id-ifhem wayeḍ-nni déjà. L'expérience personnelle, on peut la partager avec une personne, avec plusieurs personnes. Plus ad tessiwsiɛeḍ, plus tili, l'écriture se caractérise par de l'universalité. D ayen i yettaǧǧan tira, ungal, neɣ tullist, neɣ asefru, neɣ yettaǧǧa-t, yezmer ad yidir aṭas, ad yesɛeddi, peut passer à la postérité. Mi ara neqqar tura ad neddem deg tsekla tafransist, neɣ neqqar d ungalen, uran-ten tlata, rebɛa leqrun ar deffir. Donc, win i ten-yuran akken yezmer, amek i ten-yura, nezmer ad ten-nɣer tura yerna nfehhem. Parce que mačči yiwet teswiɛt, mačči yiwet la culture, mačči leɛwayed, mačči kif kif, mačči llant leḥwayeǧ imaren ur tent-neẓri wara akk, ad t-id-iɛdel des descriptions, ad tent-id-iweṣṣef s zdaxel n wedlisen-ines, zdaxel n wungalen-ines. Tura, ad tzemreḍ ad teẓreḍ, imi ad teqqareḍ ad teẓreḍ gar wallen-im. Alors que llan igad, mi ara d-yaru tura, ad tesɛeddiḍ 10 snin, 15 n sna umbeɛd, ad teqqareḍ ur tfehhmeḍ ara. Ur teẓriḍ ara d acu. 20 sna umbeɛd, 30 sna umbeɛd, ça ne passe pas à la postérité. Daɣen amek yettarun i wakken ad zemren ad fehmen wiyaḍnin d acu i yettaru, yerna zemren ad argun did-s, parce que la littérature, c'est du rêve. Ma ulac targit, ma ulac tirga deg la littérature, mačči la littérature. La littérature d targit. Targit, win yettarun, ad iwet amek ad kecmen ar targit-is imseɣriyen-is, igad ara t-iɣren, ad kecmen ar daxel n l'histoire-is. Teẓriḍ, ma teqqareḍ, on s'identifie à des personnages, des situations. Tma bnadem ad yettaf iman-is deg wayen yettwarun. Voilà, d ayen i yettaǧǧan. Donc, xtareɣ-d akkagi, ufiɣ une vingtaine à peu près, waqila 17 neɣ acḥal, Deg yedlisen. Nni-d lɛali-ten, évidemment, deg la critique, le premier point critique, deg la critique littéraire, c'est le jugement. Amezwaru ma tesɣreḍ, ma yeɛjeb-am, neɣ ma d-yeɛjib ara, uṛuman-nni. Voilà. La critique akk akka i tebna. Teqqar ulac, amek ad d-tiniḍ, Tma d tamuɣli tamezwarut. Ulac une critique anida ulac l'impression personnelle, ça n'existe pas. Voilà. Donc, dagi, les nouvelles, c'est la même chose, daɣen. Donc, nuda-d akk i teɣra, akk ayen i d-iffɣen akkenni, ma d ungalen, ma d tullisin. Et xedmeɣ un choix de textes à analyser. Après, zdaxel, là, c'est une organisation, donc par auteur, par œuvre, par roman, neɣ nouvelle, neɣ recueil de nouvelles. Iwacu? Akken ad tishil i win ara yeɣren ad yaf, parce que deg teqbaylit ur nesɛi ara, par exemple, un dictionnaire de littérature, ulac même pas anida tzemreḍ ad teẓreḍ akk d acu i d-iffɣen, d acu ulac. Ur nesɛi ara leḥwayeǧ ɣef les auteurs, des guides. Des guides, neɣ des dictionnaires, les étudiants, par exemple, daɣen ad s-yishil. Ad yettnadi ɣef, ad iẓer une analyse neɣ une étude. Ayen yeɛnan ungal ad t-yaf, ayen yeɛnan tullist ad t-yaf. Ad iruḥ ad t-yaf dinna. Parce qu'un ouvrage didactique, un ouvrage akka, ça se lit pas comme un roman de la première page à la dernière page. Donc, llan igad ad t-ɣren f tikkelt akkenni, mais llan wiyaḍ ad inadi kan ayen yeḥwaǧ. Ad inadi, ad s-yishil. Daɣen, pour donner une visibilité, akken ad ttbanen les auteurs-agi, les textes-agi, parce que ur sɛin ara une visibilité ar lectorat, ar igad yeqqaren. Ulac, ur yeẓri wara, yella yesla akka yeffeɣ-d wungal, yella yiwen yettarun, amaru, mais d acu i d-yura, d acu i yettaru, d acu i yellan deg tira-nni-ines, ulac. Donc, d ayen i xtareɣ l'organisation-agi. Ɣef tin irefden tadist, i tuɣ acḥal d ineffiḍ, aguren di tɛebbuḍt-is, turew-d aqcic d aqeṭṭiḍ, tṛebba-t-id s tidi-s, mi meqqer yeǧǧa-tt i cciḍ, tṛebba-t-id s tidi-s, mi meqqer yeǧǧa-tt i cciḍ. Ay a lala icebḥent tira, ay a lala icebḥ usefru, ay a lala icebḥent tikta, yecbeḥ fell-as ma ncennu. Ɣef win iwḍen d aterras, tagejdit imawlan-is, si tattalt rɣan fell-as, wiyaḍ zewren-t i wegris, fkan-as llebsa n nnḥas, yemmut neqren idmaren-is, fkan-as llebsa n nnḥas, yemmut neqren idmaren-is. Ay a lala icebḥent tira, ay a lala icebḥ usefru, ay a lala icebḥent tikta, yecbeḥ fell-as ma ncennu. Ɣef tin i tbudd ddunit, aqcic d amwanes tefka-s, yiwwas lmut tessafeg-it, ur tt-ǧǧin ad tru fell-as, nnan-as Rebbi yif-it, azekka ad truḍ gma-s, nnan-as Rebbi yif-it, azekka ad truḍ gma-s. Ay a lala icebḥent tira, ay a lala icebḥ usefru, ay a lala icebḥent tikta, yecbeḥ fell-as ma ncennu. Ɣef tmura yexnunsen, tid yeknan seddaw ssif, ɣef yegduden ifuken, s idammen yurad wasif, ɣef tuǧǧal d igujilen, d widak yefẓan urrif, ɣef tuǧǧal d igujilen, d widak yefẓan urrif. Ay a lala icebḥent tira, ay a lala icebḥ usefru, ay a lala icebḥent tikta, yecbeḥ fell-as ma ncennu. Ay a lala icebḥent tira, ay a lala icebḥ usefru, ay a lala icebḥent tikta, yecbeḥ fell-as ma ncennu. Imaziɣen ass-a. Bɣiɣ ad d-nessefhem lḥaǧa kan uqbel ad nebdu deg usenqed d wayen akk i turiḍ, Naṣreddin Ayt Wali. Ayen yeɛnan mi ara d-tiniḍ tasekla taqbaylit. Tesdukleḍ sin wawalen dagi, neɣ snat tanfaliyin, tenniḍ-d l'écriture romanesque kabyle d'expression berbère. D acu mi neqqar tasekla taqbaylit ass-a n wussan? Tura aṭas i d-yesteqsan akkagi, ama public neɣ en privé, iwacu le titre-agi-nneɣ? Parce que tasekla taqbaylit, ma ad nini, ad neddem yiwen am Mulud Ferɛun, neɣ am Mulud Mɛemmri, neɣ uran s tefransist. Mais ma s-taliḍ l'écriture-nsen, les références culturelles, ar wacu, ma ṛṛuḥ n tira-nni d acu-tt? Tira-nni s taqbaylit. Ttmeslayen-d ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef leɛwayed n Leqbayel, amek ddren medden. Ɣef teqbaylit, s tefransist, parce que ur ssinen ara ad arun s teqbaylit. Nekkni, melmi commencé kan tekcem teqbaylit-agi tmaziɣt ar le système scolaire éducatif, 1995, d'ailleurs, 20 sna. Uqbel, ur yessin ara ad yaru, ur yezmir ad yaru. Donc, ttarun-d s tutlayt i ssnen. Imi zemren, ils écrivaient avec la langue qu'ils maîtrisaient. Donc, anda ara tt-terreḍ tsekla-agi? Ad tt-nḍegger, ad nsemmeḥ deg-s, amek ad ssnen? Parce que ur ttarun ara kan s teqbaylit, mačči, c'est pas une littérature kabyle. Donc, c'est une littérature kabyle d'expression française, akken i qqaren, beɛḍ i qqaren littérature algérienne d'expression française. Acuɣer ur nesɛu ara littérature kabyle d'expression française, neɣ arabe, neɣ anglaise, neɣ ma tella, pourquoi pas? Tella tinna, tella tagi tura i d-iffɣen, la littérature kabyle d'expression berbère. Parce que ma ddmeḍ ayen yuran Leqbayel s tefransist, wissen 1%, neɣ yettaweḍ, ur yettaweḍ ara yuran s teqbaylit. Donc, ma d-tiniḍ akka, ma yiwen, ma yettxemmim kan ɣef tira s teqbaylit, ad s-d-tiniḍ tasekla taqbaylit, neɣ ad ixemmem ar wayagi. Mais ma ddmeḍ ccɛeb en général akkit, igad ur ssinen ara ad ɣren s teqbaylit, ur ssinen ara ad arun, aṭas i yellan deg tmurt-agi ur ssinen ara, Leqbayel ur ssinen ara tira, ur ssinen ara ad ɣren. Donc, wigin akk i ten-tessufɣeḍ, neɣ amek ara txedmeḍ, amek ara k-isxedmeḍ, tinna, littérature française d'expression kabyle, c'est une littérature kabyle écrite dans une autre langue. Tura, uran-tt deg tutlayt nniḍen. Donc, tagi, nufa-tt tajdiṭ, ahi tarzat, akka, kra n les décennies, neɣ kra n lqern, ad tuɣal tsigin akk tinna tenwa-yi la littérature française-nni, umbeɛd ad yuɣal, ad beddlen les concepts, ad beddlen, parce que les concepts, les dénominations évoluent dans le temps. Les contextes imposent des concepts, imposent des dénominations, donc, ar zdat ahi ad tbeddel, ad tuɣal akka. Wagi d ayen yeɛnan kan akka azwel n udlis-agi. Ur ara nesmaḥ deg Mulud Mɛemmri neɣ Ferɛun, entre autres, neɣ ad s-tiniḍ mačči nneɣ. Parce que uran s tefransist. Ma ayen yeɛnan kan adlis-agi, tenniḍ-d, ad d-ḥyuɣ awal-ik, Naṣer Zgelli, tenniḍ-d, bḍiɣ adlis-agi ɣef sin wamuren, yal amur yesɛa aṭas n yeḥricen. Amur amezwaru, ayen yeɛnan dɣa ungalen, aṭas i d-yeddan deg usenqed neɣ di tmuɣli-agi-inek s telqay ɣef tira-agi n wungalen s teqbaylit, tenniḍ-d Zgelli, ferneɣ azal n 20. Les critères de sélection neɣ ayɣer d wigi tferneḍ? Tura, ma d-neddem amezwaru akk i t-id-ddmeɣ, Belɛid. Belɛid At Ɛli. Ma d-neddem Belɛid At Ɛli, yura-d des contes, Les Cahiers n Belɛid At Ɛli. Donc, 1946, ṣafi tura, aql-aɣ qrib 70 sna. Ma d-neddem Lwali n udrar, imi t-id-yura, yedda deg uḥric, neɣ deg wamur n tmucuha. Tmucuha. Donc, l'intention de l'écrivain, neɣ simi d-yura, yura-t-id d tamacahut. Yeqqim akken i qqaren d tamacahut, almi d 1973, Paulette Galand-Pernet, deg yiwen l'article, tenna-k, ahit, c'est une nouvelle, wagi, yesɛa des caractéristiques, parce que tufa deg tira-nni ines une forme d'écriture différente de l'écriture du conte. Donc, la structure n Lwali n udrar, c'est une structure un peu complexe. Mačči am tmacahut, déjà. Txulef la structure, l'organisation d'un conte. Tesɛa daɣen, ma akka d-tiniḍ, au niveau des personnages. Les personnages n le récit n Belɛid At Ɛli. Les récits courts, la nouvelle, ad tafeḍ un personnage, neɣ deux personnages, ad tafeḍ la psychologie du personnage n'est pas très développée, n'est pas très fouillée. On s'arrête sur un détail, sur un événement. Lḥaǧa akka, l'auteur de la nouvelle la traite juste sur un espace réduit, un espace, ma akka d-tiniḍ, Tsemma ulac anadi aṭas. Mačči, ulac anadi aṭas, ulac, les personnages daɣen ne sont pas très importants deg les nouvelles. D ayen ixedmen, neɣ d ayen ara xedmen imar-nni qui est très important, neɣ les rapports i yellan deg wagar-asen, neɣ par rapport aux détails de la vie, neɣ quelque chose, un événement, c'est ça qui est plus important deg le roman, parce que ma d-neddem tira, ungalen akk i t-id-yeffɣen s teqbaylit, c'est une écriture traditionnelle, à part, kkes kan ungal n Racid Ɛellic, Fafa. Acu mi teqqareḍ traditionnel? Une écriture traditionnelle, d tagini, le roman, les personnages, ils sont importants, l'histoire est très importante, l'histoire du récit est très importante, alors que l'écriture, par exemple, le nouveau roman, l'histoire du récit n'est pas importante, les personnages ne sont pas importants, même pas, c'est ce qui se passe entre les personnages, c'est ça qui est important, et c'est une écriture de l'intime. Les réflexions, les analyses, les personnages, amek i ttxemmimen, d acu i ttmeslayen, d acu, amek les représentations, c'est ça qui est important, et ce n'est pas, deg tira n wungalen neɣ tullisin s teqbaylit, mačči d ayen, parce que c'est l'expression de sentiments, c'est une quête identitaire très, très importante au niveau collectif, pas seulement individuel, c'est-à-dire l'identité collective-nni-nneɣ d tamaziɣt, ama d tutlayt neɣ idles-nni-ines, d idles n tmaziɣt. Lwali n udrar, c'est une structure un peu complexe, qui dépasse la structure de la nouvelle, parce que c'est pas seulement sur un détail, aṭas les sujets i yellan zdaxel, aṭas les thèmes, d taqbaylit, yettmeslay ɣef tutlayt, ɣef la religion, ɣef leɛwayed, ɣef aṭas n leḥwayeǧ i yellan, alors que la nouvelle, généralement, on n'étale pas beaucoup de sujets et de choses. D ayen i izemren, mais donc, yuɛer vraiment ad txedmeḍ dans une catégorie bien définie, udlis-agi neɣ le récit-agi n Belɛid At Ɛli. Mais ma nenna-d d ungal, c'est mon point de vue, ur neskaddeb ara, d ayen i s-txemma le titre deg uḥric-nni, romancier malgré lui. C'est-à-dire, même mačči deg nnwaya-ines d-yekteb ungal, yekteb-it d tamacahut, yeffeɣ-d, nezmer ad nini d ungal. Donc, c'est un repère, d wagi d le repère, wagi d ineǧren abrid, ma d-tiniḍ di tira-yagi-nni tajdiṭ deg teqbaylit, parce que uqbel, nella deg tmucuha, ama d igad i tent-id-ijemɛen, timucuha, généralement, ce sont des récits anonymes qui se constituent, d ayen nnan medden, am les fables, am les légendes, et cetera. Neɣ tira i yellan s teqbaylit, la transcription. Donc, la collecte de poèmes, de contes, de trucs, et on les publie. D ayen i yellan déjà deg timawit, deg la culture orale. Uran-ten-id i wakken ad qqimen, ad ɛeddin à la postérité. La preuve, ayen i yura Bulifa, nufa-t-id tura, ay tilaq aṭas i iruḥen, ayen yura Mɛemmri, ayen yura. Donc, d sin i tkumaṣi, netta i d-ineǧren, c'est le précurseur. Après, ma deg 46, alami d les années 80, ulac tira, almi kumaṣin iseggasen n 80 ar dagini, yebda-d Racid Ɛellic s Fafa. Justement, am neddem Fafa, donc, yura-d d aruman, i t-yura d aruman, c'est un roman. Tira-nni-ines tcuba ar tira ayen i mu qqaren nouveau roman. Donc, c'était un courant, notamment les années 60, c'est des auteurs autour des éditions de Minuit, Ricardo, Nathalie Sarraute, Alain Robbe-Grillet, Claude Simon, kada, aṭas imerwin, des auteurs de renommée, Claude Simon, c'est un prix Nobel de la littérature. Donc, c'était un courant, après, qui a influencé akk l'écriture-agi, c'est une rupture par rapport à l'écriture traditionnelle du roman. Donc, d ayen i yettcabahen, ma teɣreḍ Fafa, ad tafeḍ llan les personnages ur sɛin ara même pas isem, neɣ akka, nettat, netta, et puis, ma akken ad tḥusseḍ s les caractéristiques-nni d-nniɣ, le nouveau roman, c'est pas important, le personnage en lui-même, neɣ c'est ce qui se passe, justement, gar netta d nettat, gar le personnage d wayeḍ-nni, d ayen i yellan dinna, d ayen i ttxemmimen, d ayen i yellan d la réflexion qui est beaucoup plus important. Mi ara nɛeddi ar wungal nniḍen wis sin-ines i d-yeffɣen 86, Asfel, Asfel mazal cwiya l'influence-nni n nouveau roman. Ma nẓer daɣen Rachid Alliche, amek l'influence n nouveau roman, il a fait des études de littérature deg Fransa, les années 70. Les années 70, le nouveau roman était en vogue, c'était la mode deg Fransa. Donc, c'est l'influence n winat, teqqim-as kan akken i Fafa, mais Fafa imal ar winat, c'est une écriture beaucoup plus traditionnelle, beaucoup plus, d'ailleurs, Fafa iɛawed-as-d dagi l'édition, yessufeɣ-it-id dagi deg Lezzayer, à compte d'auteur normalement, en 90, Asfel xaṭi. Donc, il y a un problème de réception. À ma connaissance, ulac akk wi d-imeslayen fell-as, yenna-d belli c'est une écriture qui s'apparente au nouveau roman, Asfel. Nesmesay, parce que ulac déjà, nniɣ-am-d, ulac la critique littéraire s waṭas, neɣ drus akya, neɣ l'analyse. Tzemreḍ ad tafeḍ akka des magistères, neɣ des mémoires deg l'université, mais ils sont pas accessibles au public. Nekkini zemreɣ ad ten-ɣreɣ, ad ten-ẓreɣ, parce que j'ai pas accès aux bibliothèques universitaires. Donc, le public, ur yezmir ad ten-iẓer, balak yella labaɛḍ i d-yennan dinna, neɣ ur ẓriɣ ara, neɣ les thèses de doctorat, neɣ ma llant. Mais à ma connaissance, ulac. Donc, yeqqim kan akken. Mais ma acuɣer la déception du public, ma iruḥ ad iɣer roman, nekkni la culture-nneɣ di sin nnum, ḥemmel ad nɣer, bon, une histoire, un lecteur, ad iɣer, mi ara d-yeqqel deg lxedma leɛca yeɛya, neɣ ad iɣer, i wakken ad yesɛeddi lweqt, akken ad yargu, d win i yettargun akken. Ma ad teɣreḍ ungal, ad tesnuḍ, yennum yiwen la littérature traditionnelle, neɣ akken une histoire, ad yaf d ayen nniḍen, ad s-iserreḥ, ad s-yebru i tira-nni, wungal-nni, ur yettkemmil ara, ur yeqqar ara, neɣ. Et je pense que lukan tella une demande, neɣ tilaq iɛawed-as-d une réédition. Mais ma truḥeḍ ad teɣreḍ, win i yeẓran d acu le nouveau roman, neɣ ad teɣreḍ, ça veut dire il est très bien écrit. Win i yesɛan déjà une culture littéraire, le nouveau roman-agi, ad iẓer, il a fait vraiment du bon travail. Mais yuɛer dans une littérature ur yesɛin ara akk ungalen imar-nni, ad tkumaṣ la littérature s le nouveau roman, lḥaǧa tajdidt. Ur tettɛeddi ara le grand public. Donc, d wigi i d imezwura, ma ad nuɣal kan ad nkemmel les pionniers-agi, yella gar-asen Rachid Alliche d Saɛid Saɛdi, Askuti, 83. Mais ma s-tiliḍ wigi-nni, notamment Asfel d Askuti, c'est une revendication identitaire très, très forte. Tasmekti s tedyanin n 80, Asfel, c'est un appel au sacrifice. C'est un appel au sacrifice, c'est Askuti, il raconte aussi le sacrifice de la génération 80, de Siglan akkit. Et l'intérêt, par exemple, l'écriture de Saïd Saadi, c'est un seul roman, mais très, très bien fait. C'est que le point de vue, mačči le point de vue du militant, par exemple, Salem Zenia, Tafrara. C'est le militant, i yewwin lḥebs, c'est torturé, et cetera. C'est le point de vue du militant. Dagi, Saïd Saadi, yekka-d le point de vue de l'appareil de répression. Le héros, le personnage principal, des polices, c'est un commissaire de police. Donc, tamuɣli yessukk-itt-id ansa nniḍen, mačči ansi nettraǧu akkenni. Et ça donne un autre angle, un éclairage à partir d'un autre angle de vue. Mačči n le militant-nni, mi yewwin ara d-iruḥen ad iḥbes amilitant-nni, tiqerraɛt, yawi lḥebs, neɣ. Donc ça, l'intérêt, et puis ça, c'est une belle plume d'un point de vue, parce que mi ara neqqar tira, ad nettɛawad, parce que d ayen i ṭṭalayeɣ, ayen i d-itteffɣen, neɣ ar tura, même aseggas-a, neɣ ad teqqareḍ, llan igad yesɛa tamacahut, neɣ ad yebɣu ad tt-id-iḥku, ad tt-id-iḥku akken iḥekku akka, akka i d-iḥekku tura, neɣ akka i d-iḥekku yiwen deg berra, deg uxxam, neɣ deg lqahwa, neɣ deg uzniq, neɣ ad s-d-iḥku yiwen nniḍen, yesɛa tamacahut, ad tt-id-iḥku. Tira, la différence de la littérature, c'est que, ma yeqqar, mi ara neqqar, neɣ, c'est ça, la magie des mots provoque, neɣ crée des images deg le cerveau-nni, neɣ deg uqerruy-nni, neɣ on s'imagine ces choses. Et puis, c'est du rêve. La littérature, c'est fait, c'est une soupape de sécurité dans des sociétés. D lɛali, c'est-à-dire, c'est le monde de l'auteur. La littérature, c'est une écriture subversive. Donc, ad tbeddel leḥwayeǧ amek i llant. Donc, ad yili yiwen yettɛic, ur s-teɛǧib ara temɛict-nni. Donc, ungal-nni-ines, neɣ asefru-nni-ines, d tamuɣli d ddunit akken i tt-yettargu netta, akken i tt-yebɣa. Ma ulac ayagi-nni deg winat, deg tira-nni, aql-i atan ur yekcim ara la littérature. Et ma nṭil aṭas, notamment deg les nouvelles, aṭas les textes, aṭas les récits yellan, ulac, c'est pas une écriture littéraire, ce sont des récits, mais on n'est pas dans une écriture littéraire. C'est pour ça, ad d-iniɣ zgelli-nni, le choix-inu neɣ les critères, winat, i wakken ad qqimen, axi, d ungal, ahat tezmer zegleɣ yiwen wungal neɣ kra les nouvelles akka, parce que il y a toujours le jugement, donc, ma yeɛǧeb neɣ yeɛǧib ara lebɛaḍ-nneɣ, tira, mais en gros, ma ad teqqareḍ, ad tafeḍ ulac, d'un point de vue poétique, il y a pas une écriture, une élaboration. Llan kra les récits, ma teqqareḍ, ad tiniḍ d timesqeqqert i yexdem. Tezziḍ, tḥebbseḍ ara akk. Il raconte des choses, il s'arrête pas. La littérature teḥwaǧ les pauses, l'écriture littéraire teḥwaǧ targit, teḥwaǧ leḥwayeǧ-agi. Mais mačči d dinat. Mais c'est normal, c'est une étape normale dans une littérature. D lḥaǧa yellan, mačči tessexlaɛ neɣ d ayen, ur ilaq ara kan ad teqqim akka aṭas, parce que ilaq ttarun medden, ad arun akken ilaq. Ad lemden amek ara arun akken ilaq, ad qqiment, au moins nutni, ad qqimen ayen ad arun, ad iqqim akka lǧil i d-iteddun. Ur ttruḥu, mačči ad yemmet kan, ad yemmet yis, neɣ uqbel ad yemmet, ad yemmet wayen i d-yura akkenni. Donc, xeddmen, ttarun, meqqar ad xedmen ayen ad ten-isferḥen nutni, ad sferḥen les lecteurs-nsen. Parce que ma ad nuɣal ad s-ddmeḍ aṭas i d-yettarun, ad d-issufeɣ livre ad yeḥbes. Llan igad c'est des problèmes d'édition, mi d-nuɣal ɣur-s umbeɛd, le problème d'édition-agi, mais l'édition, ma turiḍ lḥaǧa lɛali, l'éditeur ad tt-id-issufeɣ, parce que ad teddu, ad telḥu, daɣen medden. Xalafen. Donc, c'est des problèmes, c'est des expériences, peut-être pour certains qui sont traumatisantes. Ur ttuɣalen ara akk ar tira-nni neɣ ar usufeɣ. Mais d leḥwayeǧ, mais c'est normal, donc, c'est une phase, c'est une étape deg le développement de la littérature. C'est, tuɣal, au fur et à mesure, c'est la qualité, les références. Mais d acu ilaq ad tili une critique littéraire régulière, ma deg la presse, deg l'université, l'université mačči ar daxel kan, ar berra, des écrits universitaires, ad ɣren wiyaḍnin medden, gad i yebɣan ad arun, win yebɣan ad yaru, mačči ad yeḥfeḍ deg la critique neɣ deg l'analyse littéraire, amek ara yaru, neɣ, mais ad iẓer amek, au moins, amek, d acu ilaq ara t-yaru, amek ilaq ara t-yaru, i wakken ad iwenneɛ. Zik i tebda tidi webrid n tmusni, nɣil yal ci d awani. Ɣileɣ ddunit teqɛed, tayri ssneɣ ad turfed, Marikan wahat ad tsuɣleb. Ɣmiɣ a wid yemmuten, aẓekka iga-sen nniḍan, ɣaḍen-iyi ula d iman-nwen, ad tɣaḍem-iyi, tɣaḍem-iyi ɣef urulu. Aṭas i yebɣan ad beddlen wussan, yerwel wi rewlen ad wiyaḍ mmuten. Aṭas i yebɣan ad beddlen wussan, yerwel wi rewlen ad wiyaḍ mmuten. D Kamboǧa neɣ d Lezzayer, wteɣ tazemmurt ɣef uẓar, acḥal yemmuten ula ayɣer, wissen ma ad nerr ttaṛ. Suref-iyi ɣef urulu. Ussan la ttɛeddin, aqemmuc yettsemmim, ad frusen ulac tuɣalin. Ussan la ttɛeddin, aqemmuc yettsemmim, ad frusen ulac tuɣalin. Annaɣ andi, andi Nigeria. Imaziɣen ass-a. Ad nuɣal ma d, xaṭer le classement ma yehwa-yak ikemmel, xulfen di tuget-nsen, xulfen akken uran, xulfen daɣen ɣef wacu yuran. Tikwal ad naf ungal d umezruy, tikwal ad naf ungal d wayen yeɛnan merra, am akka d-tenniḍ, tutlayt d yidles amaziɣ, d umennuɣ n yal ass imeɣnasen. Tikwal daɣen d tanaṣlit s umata, tudreḍ-d ama d Tasga n ṭṭlam, ama d Iɣil d Wefru n Salem Zenya, ama d Bururu, d-iwwin aṭas ɣef tallit n rrebrab dagi di tmurt-nneɣ, Nnig usennan n Buɛlam Rabia, ɣas nniɣ, n Ɛmer Mezdad, akked Ṭṭelli-d ur tkeččem. Wigi s umata d ungalen umi txedmeḍ tasleḍt, Naṣer. Ma nmuqel-d kan akka tamuɣli tamatut, yerna s usenqed neɣ s telqay ɣef wayen uran, d acu i s-yufraren di tira-nsen wigi merra i tferneḍ, Naṣer? Ma ad neddem, par exemple, le roman historique, win yettarun ɣef umezruy. Yella Ɛumer Uleɛmara, ungalen-ines akkit ɣef umezruy. Ce sont des romans historiques. Donc, d-smektiɣ kan, le roman historique, c'est un récit, c'est un roman qui a pour sujet, pour thème, un événement historique, c'est-à-dire c'est une fiction. Parce que ma d-tiniḍ un roman, donc, c'est de la fiction. C'est une fiction, ce n'est pas de la vérité historique. Même si c'est, même d ayen ṣṣeḥ, à partir du moment où txedmeḍ sous livre ungal, donc c'est de la fiction. Mačči d ṣṣeḥ, mačči d tidet. Donc, à partir d'un événement, un personnage historique, neɣ lḥaǧa yellan teḍra d ṣṣeḥ, à partir de là, il construit quelque chose, yezmer ad yili, ad d-iḥku akkit, il va construire un récit, i wakken ad yesɛu ṛṛuḥ deg wungal, yezmer ad d-imeslay d ayen yeḍran deg umezruy d ṣṣeḥ akya. Neɣ yezmer ad yargu, ma d-neddem ungal n Mezdad, Tagrest Urɣu. Normalement, Tagrest Urɣu. Donc, ɣef Bennay Waɛli. Donc, ulac akk, ur ttafeḍ ara akk anda i d-meslayen ɣef Bennay Waɛli deg udrar. Yettnaɣ. Bennay Waɛli, amek yemmut, amek i t-nɣan deg lgirra-nni, amek yella Bennay Waɛli deg le mouvement national, la crise berbériste, la crise berbère n 49, et cetera. Mais ulac, Mezdad yimagine-d Bennay Waɛli deg udrar. Yettnaɣ deg udrar, almi d asenfi deg wayen nɣan-t, voilà. Donc, d wagi i tzemreḍ ad d-tiniḍ, le roman historique, c'est un personnage réel, Bennay Waɛli, yella dinna des événements réels. Après, as-yernu ayen nniḍen, yezmer ad s-yeqqen ayen nniḍen, ur yellin ara, mais imagine-it-id, qui va dans le sens, évidemment, ça cadre avec le personnage, avec l'histoire et tout. Donc, yella wagi, ad neddem Uleɛmara, ungalen-ines akkit, c'est du roman historique, et l'écriture-nni, ça a évolué. Vraiment, et yuɣal, il écrit de mieux en mieux, même d'un point de vue poétique, c'est agréable, ma teqqareḍ Uleɛmara, commences teqqareḍ, meqqar tserrḥeḍ i livre-nni, ad teqribeḍ ar zdat. Et d'un autre côté aussi, ma d-neddem akkin i udrar-nneɣ, amek i imaginer la bataille, amek i imaginer ttnaɣen d Iṛumyen, qublen Iṛumyen mi d-kecmen en 1857, lɣaci akk, ulac d acu, ḥaca tafeḍ kan, i d-meslayen lɛesker-nni n Fransa, les militaires français, les ecclésiastiques, les religieux, nni akk i d-yettarun zik ɣef tmurt n Leqbayel. Ulac akka, ur nesɛi ara le point de vue-nni neɣ nekkni, le point de vue kabyle, ulac-it deg l'histoire. Donc, wigi-nni ttarran-t-id. ça participe à la construction identitaire-nni-nneɣ, la construction d'une identité, le roman-nni-nneɣ, daɣen le roman, ungal s teqbaylit. Wagi, d'un point de vue thématique, ma d-nini ɣef l'histoire, la catégorie-agi. Ad neddem wiyaḍ-nni llan, la quête, neɣ la revendication identitaire-nni am Zénia, par exemple, Tafrara neɣ Iɣil d Ufru, même deg Iɣil d Ufru, yekcem-d daɣen rrebrab-agi, akk deg les années 90 ar dagi, am Bururu n Ṭaher Uld Ɛmer. Daɣen, le thème-ines, donc, llan les thèmes centraux, les sujets, le terrorisme et l'amour. Tayri d rrebrab. Amek i ten-yessemlal, amek, c'était une très, très belle construction et très belle écriture, quoi. Ma teqqareḍ, on a envie de wagi, la littérature, ad teqqareḍ, tebɣuḍ ad tkemmleḍ, mačči s tmara kan. Ara teqqareḍ, llan les thèmes-agi, l'identité, les références ar avril 80, ar tefsut imaziɣen, am Muskuti n Saɛid Saɛdi, Asfel, Zénia, akk. Après, tella le thème-agi, l'histoire, yettuɣal-d. Yettuɣal-d daɣen, yettuɣal-d ad tafeḍ dagini, c'est une des spécificités, une caractéristique vraiment importante de la littérature, neɣ le roman, la nouvelle, l'écriture romanesque, surtout le roman. Taqbaylit, ma d-neddem Nnig usennan n Buɛlam Rabia. C'est la même chose, c'est une quête identitaire, c'est l'histoire. Il a imaginé son récit, ɣir ar deffir, ar tnubel, rebɛa leqrun ar deffir, c'est fort comme repère identitaire et comme référence historique, culturelle et d'un point de vue des codes sociaux. Amek yettbeddil, amek yettbeddil lɛibad, amek yettbeddilent les valeurs i yettilin deg llan ar ɣur-neɣ. Donc, et aussi, puisque nudder-it d'un point de vue lexical, nṭalay deg teqbaylit, ma s-taliḍ ama d la linguistique, neɣ ama d la littérature, neɣ ɣlin, ttruḥun à la facilité, i gad yettarun, i gad yesseqdacen la néologie, ttnulfayen imeslayen. Donc, llan imeslayen d iqdimen, des archaïsmes akken i s-neqqar. L'originalité, neɣ ce qui est aussi très intéressant deg l'écriture n Buɛlam Rabia, c'est qu'il redonne vie. Yettak-asen tudert nniḍen. Am akken yeslalay-iten i tikkelt tis snat, imeslayen ruḥen, ttwattun, neɣ llan igad qqimen dans un usage stéréotypé, neɣ yeqqim-d kan c'est un verbe, neɣ c'est un adverbe, neɣ l'expression hna. Netta, il les utilise comme verbe, comme nom, comme xas d ayen deg l'usage, deg tmeslayt-nni neɣ n kul ass, ur ten-nesseqdac ara akken i sseqdaciten. Et c'est ça qui peut donner, qui peut enrichir, neɣ redonner vie i tutlayt, ad tuɣal xir la néologie. Parce que la néologie, c'est des mots, ma tettmeslayeḍ, tettserrḥeḍ kan akkagi, ur yesɛi ara ameslay, yesɛa ṛṛuḥ. Parce que lukan la néologie d winat, amek ad d-tiniḍ, tesɛu ṛṛuḥ, neɣ tilaq l'espéranto, tilaq yuɣ acḥal n sna-agi-nni, on voulait créer une langue universelle avec l'espéranto, ça n'a pas marché parce que un mot, c'est pas juste un mot, il faut du dictionnaire, il a une histoire, il a des liens affectifs, historiques, yekcem deg le discours, ma s-tiniḍ i yiwen ameslay, ad s-iḥus. Mais ma d la néologie, ça lui, parce que winna, yella deg la culture-nni, deg le cerveau-nni, yella. Mais ma d-tessufɣeḍ ameslay ajdid, bon, neḥwaǧ, les langues akk ḥwaǧent la néologie, mais akka i d-ssufuɣen facilement, je pense que la démarche n Buɛlam Rabia axir. Mačči ala netta, Mezdad daɣen, Ɛmer Mezdad, c'est la même chose. Il redonne vie à des mots, c'est quelque chose de, il tombe pas dans la facilité. Ur d-yessufuɣ ara ayen. Wagi d ayen yeɛnan kan tutlayt n tira, llan agad daɣen yessexdamen ula d tafransist di tira-nsen n wungalen. D acu i d tamuɣli-k ɣef wannect-a daɣen, Naṣer? D acu ad d-iniɣ, ssexdamen tafransist akka am Ṭaher Uld Ɛmer. Même deg les littératures nniḍen, tzemreḍ ad tafeḍ akkagi, ad tafeḍ deg zik, ssexdamen-d imeslayen, les expressions, c'est une phrase, neɣ? D'ailleurs, l'observation, le truc, c'est lukan axir, par exemple, s-tixdem la traduction-nni s ifsar. Parce que aql-aɣ netteddu tura, zik ay llan aṭas igad ur ssinen ara, ssnen tafransist, ur ssinen ara taqbaylit. Tura, ar zdat, ahat ad ilin akteṛ igad issnen taqbaylit wala tafransist. Lukan on note en bas de page, par exemple, ad ten-id-ixdem s teqbaylit. Donc, c'est un choix, c'est un choix poétique, esthétique, c'est le choix de l'auteur, u zemreɣ ad s-d-iniɣ ilaq ara neɣ ilaq neɣ ayen akka, c'est son choix, c'est normal. Parce que ma teɣreḍ am Bururu-nneɣ, ur tettḥussuḍ ara belli mačči deg umkan-nsen i llan, ayen i d-iqqar akken s tefransist. Lmeɛna juste kan i igad ur ssinen ara ad ɣren s tmaziɣt, tteffɣen tura, ur ssinen ara azal i s ara ɣren ayenni. Ar zdat ad yili ahat akteṛ. Donc, ay axir, on note en bas de page, s-d-ixdem la traduction-ines, l'usage, les langues nniḍen, on excès neɣ, umbeɛd, mi ara yili s waṭas akkit, ça donne au roman une autre identité, une autre inscription. Yezmer ad iḥuss lecteur, win ara yeɣren, ad iḥuss am akken llan des trucs, llant leḥwayeǧ i d-ikecmen, ad sent-iḥuss mačči deg umkan-nsent i llant, neɣ, mais c'est un choix de l'auteur, c'est aussi respectable. C'est juste kan ad uɣaleɣ tagi am Mezdad, ma nṭil am Mezdad, yella le roman historique, mais yesɛa yiwen, après wiḍnin, tura atan deg xemsa wungalen, c'est le plus régulier, le plus ancien, 83, Iḍ d wass, mais yeffeɣ-d 90, mais yura-t 83. Donc, atan deg 30 sna. Tira-nni-ines akkit, ma nṭil, ce qui traverse son œuvre, c'est la quête, netta, taqbaylit, code et langue, même les valeurs. Et c'est quelque chose qui est régulier, quelque chose qui est, c'est comme ça qu'on construit une œuvre littéraire. Yesɛa une identité, yesɛa, ma teɣreḍ ad ddmeḍ un texte n Mezdad, win yeqqaren la littérature, ur teqqar akk l'auteur-agi, ad teɣreḍ, tɛeqleḍ netta. Neɣ le style, l'esthétique, le style. Le style, c'est ce qui caractérise l'écriture d'un auteur. Tɛeqleḍ d wihin, mačči d wihin. Ad teffɣeḍ deg l'écriture standard, l'écriture tin nḥefḍ deg l'école, l'écriture scolaire, neɣ le discours interchangeable, quoi. Nettaru akk kif kif. La littérature, ma tessawḍeḍ ar temsal-agi, le style, c'est ce qui fait qu'on est auteur ou qu'on l'est pas. Ɛmer Ulaɛmara se forge un style aussi. Ad teɣreḍ, tɛeqleḍ d netta. Llan wiyaḍen, ad teɣreḍ, tɛeqleḍ ara, ma tekkseḍ-t-id, yura s tmaziɣt, ma tɛeqleḍ ara aniwa-t, parce que il n'est pas arrivé à se forger un style, c'est la diversité des sujets. Même si les sujets, les histoires-nni-ines, elles se ressemblent pas, Mezdad-nneɣ, mais on retrouve ici une constante, ici une idéologie. Il développe une idéologie, un système d'idées-nni-ines, qui fait que c'est Mezdad, c'est sa pensée, c'est sa représentation du monde et c'est son rêve. Voilà. Tellam-d ihi tedwilt Imaziɣen ass-a, tmeddit-agi n lḥedd, akked Naṣreddin Ayt Waɛli. Nebda-d awal ihi ɣef udlis-ines, tamuɣli tamatut, d kra tamuɣli s telqay ɣef wayen yettwarun di tsekla taqbaylit deg useggas n 46 almi d aseggas n 2014. Newwi-d kan akka amur amezwaru, d awal ihi amezwaru ɣef udlis-agi, nesmekta-d kra n yimura i yuran, ma d agad yerẓan asalu, ma d imenza, d wagad idumen di tira s teqbaylit d tmaziɣt s umata, d wayen akk i s-yufraren di tira-nsen. Ddurt d-iteddun, ma irad weḥnin, ad nuɣal merra s umata ihi, nkemmel awal ɣef tsekla-agi. Aṭas temsal daɣen i icudden ɣer-s, ɣer ara d-nuɣal s 6 d uzgen akken arma d 7 d uzgen, srid si Radio Tizi Uzzu. Ur tettut ara, ussan-agi ihi d ttiɛad meqqren gar leǧnas i d-yettuɣalen yal aseggas dagi di tmurt-nneɣ, d ttiɛad ihi n rreḥba gar leǧnas deg yidlisen i d-yettilin di Lezzayer tamaneɣt. Kullec d afares, amer ahat ad nessiweḍ ḥedd deg wussan, ad nfares, d-nessayes amkan lɛali i udlis-agi amaziɣ dagi di tmurt neɣ di tmura n leǧnas merra. Ttiɛad ihi ddurt d-iteddun, nkemmel awal akked Naṣreddin Ayt Waɛli, d ṣṣenf nniḍen n tira, tira-agi tullist s teqbaylit d tmaziɣt. Ad nuɣal s wayen akk i si tufrar, d awal daɣen ɣef tsekla s umata, amek i, d acu n umkan i ilaq ad taɣ ass-a n wussan dagi di tmurt-nneɣ. Yenjer abrid n cctawi s ttɛebga n temsal. Yenbedd-as i tdukli ifeclen, yenṛebba-yas-d ifadden. Yufa-ten-id uɛdaw yesḍen mi yekker ad yuɣal. Yenbedd i tdukli ifeclen, ad as-d-nṛebbi ifadden. Ad ten-id-yaf uɛdaw yesḍen ma yekker ad yuɣal. Asmi tennekwal tmurt s tegdi n wuzzal, arrac yesǧuǧgen tafsut rẓen-as cckal. Ya necfa-d i tutlayt-nni mi ggullen deg-s ur tuli. I lebda neǧra-s iswi, azekka nuɣal. Ya necfa-d i tmaziɣt-nni mi ggullen deg-s ur tt-neɣri. I lebda neǧra-s iswi, aql-aɣ nuɣal. Imaziɣen ass-a.